Es una foto de la Santo. ¿Qué pasa? ¿Que solo el perro? En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oh Dios, autor y dador de todos los bienes, que has hecho que también los animales sirvan de ayuda al ser humano en sus necesidades y en sus trabajos. Te pedimos por intercesión de San Antón que utilicemos debidamente estos seres necesarios para nuestra subsistencia. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Que no me ataque. Piensa que lo estoy agrediendo. Sentados. Bien. Bueno, ya está. Ya está. Venga, va. Con el santo para adentro, va. Bueno, va.